Y Wenynen fel. Mae'r wenynen fel, neu apis mellifera, yn brif sy'n cynhyrchu mêl. Mae miloedd o wenyn yn cyd-fyw mewn bydaf, ac ceir 3 math o wenyn. Ceir y buddugol neu drwn, sy'n wenynen wrywaidd. Dydy'r rhain ddim yn casglu neithdar na phaill. Prif swyddogaeth y buddugol yw i atgenhedlu ar fam wenynen, neu'r frenhines. Dim ond un fam wenynen neu frenhines fydd mewn cwch. Hi yw mam y rhan fwyaf o'r gwenyn yn y cwch fel arfer. Un o'i swyddogaethau'r gweithwyr yw i gwarchod hi. Mae'r gweithwyr yn wenyn benywaidd ac yn 95% o'r cwch. Mae'r gweithwyr yn cydweithio wrth hel mêl ac mae'n debygol ei bod yn dangos lleoliad blodau llawn neithdar i'w gilydd ar ffurf dawns. Yn ystod cyfnod y Sacsoniad, roedd y Cymru yn arfer yfed bragawd, oedd yn ddiod cryf oedd yn deillio o sinwon, sinsir, llysiau'r ddaear a mêl. Mae gwenyn hefyd yn rhan o'n chwedloniaeth ni. Yn chwedl Henwen, yr Hwch Naturiol, cawn glywed ei bod hi wedi esgor ar wynythau na gwenynen wrth droed mynydd llwyd yng Ngwent. Yn anffodus, mae'r wenynen fel o dan fygythiad. Mae un treian o boblogaeth gwenyn y Deyrnas Unedig wedi diflannu o fewn y degau diwethaf, ac mae 24% o gachgi bwm neu bumblebee Ewrop o dan fygythiad o farw allan. Mae'n debygol mai trychineb ecolegol sydd i ddod. O ystyried fod gwenyn yn peillio tua 1 treian o gynydau bwyd yn 90% o blanhigion gwyllt, sydd yn darparu bwyd ar gyfer da byw. Mi fydd hyn yn drychinebus ar gyfer bioamrywiaeth, y gadwyn fwyd, yn gallu ni fel dynol ryw i fwydio ein hunain. Felly beth sydd wedi achosi'r broblem hon? Mae llwyth o resymau, gan gynnwys cynhesu byd-eang, colled cynefin, ffermio trwm ac anhwylder chwalu bydafoedd, neu colony collapse disorder. A sut gallwn ni helpu? Trwy blannu blodau sydd yn addas i wenyn mêl, gan gynnwys abelia, mahonia, berw'r taliesin, bleiddag y gaeaf, rhos yr eira, mintys y graig, cennin syfu a bresych deiliog. Gallwn hefyd helpu trwy ddarparu dŵr yn ein gerddi yn ystod yr haf, er mwyn i wenyn fynd â dŵr gyda hwy yn ôl i'r bydaf. Gallwn ymwrthod rhag defnyddio pla laddwyr a gofyn ein cynghorydd lleol i blannu blodau gwyllt mewn mannau cyhoeddus. Mae rhai yn honni fod Einstein wedi dweud mai dim ond 4 mlynedd fydde gyda dyn ar ôl ar y ddaear os fydde gwenyn y byd oll yn diflannu. Cawn fawr obeithio y byddwn yn achub y gwenyn cyn ei bod i'n rhy hwyr.